Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Леила Ӡыба акинотеатр аартуа ацаха ҟаԥшь ԥылҟеит. Ахәаԥшцәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан анацәеи урҭ рхәыҷқәеи. Афильм ахәаԥшразы имҩахыҵуан зыԥсы зшьарц аԥшаҳәаҿы инеиааиуаз аҭыԥантәи аҿар, аԥсшьаҩцәа. Иубартә иҟан урҭ гәахәа дула ишрыдыркылоз акинотеатр аартра. Аҿар рзыҳәан крызҵазкуа усуп, избанзар, иара аҿар аднаԥхьалоит, афильмқәа ирыхәаԥшуеит, ргәалаҟазаара шьҭыҵуеит. Аԥхынтәи аамҭазы, аамҭа анумоу, уааины уахәаԥшыр, акыр иаԥсоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Актәи амш азы идырбан акиносахьа «Ҩба иацҵакы» захьӡу голливудтәи актиор Омар Си дахьыхәмаруа. Аҿари аспорти рызҵаарақәа рзы ахеилак аспециалист хада Есма Кәыҵниаԥҳа лажәақәа рыла, ахәаԥшцәа заа иалырхырц рылшоит еиҳа ирҭаху акиносахьа. Аинтернет аҿы иҳамоу адаҟьақәа рҿы ирҩыр рылшоит, убраҵәҟьа нас иҳаӡбоит идҳарбо акиносахьа. Аԥхынра, ахәбыҽха аҿар рыԥсы ахьыршьо, ргәалаҟазаара бзианы иахьымҩаԥырго, абра абас еиԥш иҟоу аҭыԥ еиҿаҳкааит, сгәы иаанагоит, зегьы иргәаԥхап ҳәа. Аԥхынтәи акинотеатр аус аулоит ҩымз, ииуль инаркны сентиабр алагамҭазынӡа. Аҩаша, аԥшьаша, асабша адуцәа рзы амҽышала ахәыҷқәа идырбалахоит амультфильмқәа. Акиносахьа иалагоит ахәылбыҽха асааҭ 20 рзы. Аинформациа ацхыраара азнауеит «Спутник Аԥсны». Аԥсны акинотеатрқәа зламаҷу ала, ари аҩыза апроект аиҿкаара акрызҵазкуа хҭысуп Аԥсны ауааԥсыреи уи иаҭаауеи асасцәеи рзы. Дениза Гергиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.